Oh no. Wala. Santiago pa rin. Tumunggo. Tumira. Paul Michel. Wala sila. Dito wala man. Penalty. Sila Halondi dito wala man. Number 28, ang ganda ng sila Tufon. Bongoya Pres, Iwan Cimento sa pase number 1 Tufon. Ay. Mendoza 3 points. Nag-iinit na. Santiago Pres. Santiago may balak tumira. Nakay Bongoyan. Bongoyan yan umikot. Ay! Carlo! Hindi na kay Nictaw. Nictaw ngayon. Tumira. Huli ni Rosales sa Nictaw. Basisgan para kay Rosales. Third personal foul, second team foul. Carlo na pa. Santiago, Puerto Nictaw. Nag-3 pa rin ni Nictaw, 2 points. Herrera, single sa division red, Herrera out. Ikaw sabi. Number 28, Paso Perez. Paso Rosales. Rosales 2 points. Santiago ngayon. Tumipad. Malas. Doroteo ball. Mendoza. Huli na kay Bongoyan yan. Foul number 30. Nakanino na kay Mendoza. Mendoza Paso Rosales. Number 3 number 1. Say malas. Nakanino. Nakay Santiago. Santiago next game. Be ready. Dutchess versus Sundalo ng Koye. Tibay na para kay Santiago. Santiago ngayon. Santiago pa rin. Tumunggo. Nakanino nakay. Number 28. Nakanino nakay. Number 1, 2 points. Time out. Restaurant Paso Rosales Paso Mendoza. 3 points. Nakay Bongoyan pa rin.
Bongoya pa rin. Bongoya. Nagod rebound ni Santiago. Santiago ngayon. Santiago pa rin. Umikot. Tinasakay ni Down. Oh, nice. Huli na kay Katanian Pasto. Santiago. Tuwiran Tres. Nagod rebound ni Mendoza. Paso Perez. Wala. Nagod. Na kay Rosales. Mendoza. Paso number 28. 2 points. Nagdaw 2 points para kay Nick Dow. Foul number 80. Perez out. Success. Second personal foul, 35. Mendoza. 1 minute and 50 seconds. Rosales. No, arriba ni Santiago. Santiago pa rin. Santiago ngayon. Santiago. Nakakahilo yung move mo. Number 1. Di nang pinakawala si Santiago. Number 38. Paso Rosales. Paso Mendoza. Paso Herrera. Pumeke. Kumandong. Nagawa ni Nick Dow. Apat na po ang kalamangan ng Dorotea. Nagod rin ni Rosales 2 points. Last 1 minute and 5 seconds. Bongoyan. Bongoyan yung pinakawala. Nagod rin ni Santiago 2 points. Balik ka naman sa apat ang kalamangan. 15 seconds. 15 to shoot. Rosales. Last 10 to shoot. Rosales sa kawala. Wala. Nakakay Bongoyan last. Shot. Oh my God. Nakakay Oh! Bongoyan ngayon. 2 points. Dalawa lang po ang kalamangan ng Dorotea. Mendoza naman. Ay, my God. Nakakay Herrera. Pastor Rosales. Yun. Ay, putik. Balik daw. Bongoyan. Bongoyan. Number 28. Kalaro na ang SNQ. Let's go.